Nyob zoo nawb kuv tsoom me phooj ywg, tsoom niam cov txiv, tsoom phooj cov ywg nej txhua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv dab neeg Hmoob los yog kev tham dab neeg yuav rov qab los tham dab neeg pub rau nej mloog dua na. Zaj me dab neeg ntawm no yog dab neeg poj ntxoog na kuv tsoom me phooj ywg txhua txhua tus. No kuv yuav los tham tias lub teb chaws, nyob rau lub teb chaws Mees Mauj, kheem Xeev Khuam, nyob rau xam ces ib xam ces ob, thab taj Naj Npum, Poov Mais, muaj poj ntxoog, poj ntxoog coob tshaj plaws. Yav ntuj thaum ub na, mas muaj poj ntxoog coob nyob rau peb lub teb chaws no na tsoom me phooj ywg txhua txhua tus. Tab sis xab maim niam no ces tsis muaj lawm, ces kuv tsuas yog tham raws li xab maim puag thaum ub, xyoo 1975 na, Phooj Vaj Pov tseem nyob es cov poj ntxoog coob, niam txiv tsoom coob coob nyob puag pem toj siab. Peb tseem nyob rau pem toj siab ces tseem muaj poj ntxoog coob coob na. Xab maim kuv tseem yog me nyuam yaus pw rau xyoo 75 nim no los mus rau 80 ntawd, ces tseem muaj poj ntxoog coob tas zog na kuv tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Nyob rau teb chaws thab taj Naj Npum, Poov Mais, Thab Noom no mas xyoo ntawd tseem muaj tsov rog, nais phoo Vaj Pov los tseem tuaj tua rog na. Ces yeej teb chaws thab taj Naj Npum no mas tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus yeej muaj cov khaib thab ham, lawv tias khaib thab ham, tab sis mas tsis yog thab ham Nyab Laj, thab ham nais phoo nyob txhua txhua na. Khaib Naj Npum los nws yeej muaj nws ib lub, lawv hu ua khaib Paj Cai, ho nim no khaib Poov Mais los nws yeej muaj nws ib lub, lawv hu ua khaib Paj Lwj no na. Ho khaib Thab Noom los nws yeej muaj nws ib lub. Ces lub zos Naj Npum thiab lub zos Thab Taj thiab Poov Mais thiab Thab Noom no ces nyob rau sab xam ces ob, ces yeej muaj poj ntxoog no na. Ces lub sij hawm ntawd lauj, ces tseem muaj ib niam txiv, nkawd kuj sib hlub kawg. Ces yog li no ces tus nim no poj niam tseem tuag no na. Poj niam tseem tuag ces nim no ua cas poj ntxoog mas tsis paub hais lub, tsuas hais tias nim no los ncig vij vij voog voog, sib ntxhi chim chom chom xwb ntag no na. Xab maim thaum ub nais phoo Vaj Pov tseem ua tsov ua rog no mas cov neeg tseem, peb cov Hmoob tseem nyob txom txom nyem, ces tseem vov tsev nqeeb ho xov, tej tug ces xov nruab xwb lub tsev na, ho tej tug ces cov muaj nyiaj ces lawv muab mus phua txiag coj los xov tsev xwb. Ces cov txiag ces xov ces twb tsis tau muaj ntsia thawv ib yam li tam sim no peb no na. Tseem muab cov niag txiag ntawd coj los mus ib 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 rau ces txiav xyoob coj los yuam, xuas ncau pav xwb no na. Ces muaj ib niam txiv Hmoob, ces tus poj niam tseem tuag no na. Tus poj niam tuag ces ob poj ntxoog ces sib los sib ntxhi chim chim chom chom xwb ntag no na. Sib ntxhi chim chim chom chom chim chim chom chom ces vij vij voog voog vij vij voog voog ho ntsij ntsij ntsiaj ntsiaj rau qab vaj tsib taug xwb ntag no na. Ces ob tus txiv quaj heev lauj. Ib lub zos Hmoob no ces coob kawg kiag ces muaj txog rau khub khua xwb no na. Ces neeg tseem tsawg tsawg li no na tsoom phooj ywg na. Ces tus txiv quaj quaj nco tus niam heev rau qhov tias nkawd yeej sib hlub heev no na. Ces yog li no ces tus txiv thiaj li nim no mus pw rawv ntawm tus poj niam lub hauv siab. Tab sis xab maim ntawd mas lawv tseem muab dai, tus niag tuag dai rau sab pem, peb tsis tau muaj cov uas hleb zoo zoo ib yam tam sim no no na. Ces cov yuav tuag ntxhi sab pem tuaj tias tsuag tsuag sawv los peb mus no los muaj, ho cov yuav tuag ntxhi tsuag tsuag, cov yuav tuag ntxhi tias hnov cov ntxhi sab nraud, sab niag qaum nees sab nraud hais tias nim no kaj ntug es sawv los muab ncej puab qaib rau peb noj los yog los es peb yuav noj mov no los muaj li no na. Poj ntxoog ces yeej coob xoom khuav nkaus ntag no na. Ces ob tus txiv tias kuv tus poj niam no yog tuag tiag los yog tuag dag. Ces hais rau cov kwv tij sawv daws ces cov kwv tij sawv daws tias tsis muaj dab tsi no xwb, tab sis mas aub ces tsis paub piav ces tom tsauj zig rau qab vaj tsib taug xwb ntag no na. Ces yog li ntawd ces nim no lawv thiaj li muab kiag tus poj niam ntawd tha kiag tau peb hnub, ces muab kwv kiag coj mus pov tseg coj mus sam sab tag nrho lawm. Ces npaj no kwv kiag lawm xwb ces ib me chim ces tom qhov niag chaw coj mus tshwm tshav tua nyuj, tsis paub piav li lawm. Cov aub ces tom tsauj zig tsaus ntuj kiag xwb ces nim no lub hnub tsaus ci pliv tim npoo ntuj, tav neeg los teb los zom zaws xwb ces cov aub ces twb tom sua hnyev rau qhov txhia qhov chaw tav tog tog rau tom ub tom no li ntag no na. Ces o, tsaus ntuj kiag, ces kaw qhov rooj yeej tsis tau luag mus rau zoov. Tab sis tus txiv ces nco tus poj niam dhau lawm. Ces tus txiv kwv kiag tus poj niam mus faus ces tus txiv lawv loo qab mus noj hmo tag nrho xwb ces aub tom npaum li ntawd los tus txiv ces kwv lawv loo qab mus ces mus pw kiag tom lub ntxa zov ntag no na tsoom phooj ywg na. Mus pw kiag tod zov ces nim no luag tej laus hais tias tsis tau puv ib tsug 13 hnub tsis tau xeev mus tsheej dab no muaj tiag tiag no na. Tas li kuv tus me phooj ywg zoo uas tam sim no nws los laus lawm nws muab coj rau kuv tham zaj me dab neeg no mas nws yuav tsis pub kuv tuav lub npe vim hais tias tuav tus uas tij laug uas tau tus poj niam tau tuag no lub npe rau qhov tias tam sim no cov tub cov kiv tseem nyob coob coob ces yog no koj mus muab piav thiab koj muab tuav lub npe no ces nim no yuav ua rau tej me tub me nyuam muaj kev xav. Ces kuv tsuas yog tham raws li zaj me dab neeg uas nws tshwm sim ntawd xwb no na tsoom phooj ywg na. Ces mus pw kiag tom lub ntxa ntag, ces tsis tau puv ib tsug 13 hnub ces nws xeev tsis tau tsheej dab, tus poj niam tseem tsis tau sawv mus no na. Poj ntxoog thiab tsov tseem coob npaum cas los yeej tsis tau mus laib no na. Ces nws mus pw tod ces poj ntxoog los ntag lauj. Tsaus ntuj ces poj ntxoog los ces poj ntxoog yuav muab nws de zaub no mas tias, poj ntxoog hais rau tus niag poj niam tuag no tias peb yuav muab hauv zaub no de, cas hauv zaub no mos luaj li los yog cas yav qos no ntug ua luaj. Tus poj niam ntawd mas yeej yog nws tus txij nkawm zoo ne ces nws hais rau lawv tias nej txhob de hauv zaub mos mos no na, thiab nej txhob rho lub nceb luag qaib no na, mas yog nej rho ces kuv tsis nrog nej mus os no rau lawv. Ces lawv cov poj ntxoog no lawv kuj tsis ua li cas rau yawg thiab no na. Ces yawg tsim los ua cas tsis paub hais lawm, cov me nyuam hneev tes hneev taw es los nyob ncig yawg. Cov me nyuam hneev taw nkhaus nkhaus lem lem mas tsis paub hais mas nyob ncig yawg, plhws plhws qab ntxa qaum ntxa mas me pob av mas du lug, ho tsuas hais tias hneev tsov mas log laig ncig yawg xwb ntag, tab sis mas yawg pw ces yawg pw tso tso zog yawg yeej tsis hnov li ntag. Tsim los ces yog quaj ntsuj ntshiv ntawm yawg tus poj niam lub qaum ntxa xwb ntag. Quaj ntsuj ntshiv xwb, tab sis mas lawv los nyob coob npaum ntawd los yeej tsis pom, tab sis mas yawg ntsia mas tsis paub hais mas me hneev tes hneev taw mas yawg tsim los mas lem cuag tsis ho hneev tsov mas loj laij ncig lub ntxa, tab sis mas yawg tsis pom dab tsi li ces yawg tsis ntshai tsis hnov dab tsi li ntag no na. Yawg mus quaj quaj mus pw pw zov yawg tus poj niam ntawd tau muaj nim no xya yim hnub nkaus, los txog tom vaj tom tsev los yawg los quaj quaj tom vaj tom tsev, mus txog tod los yawg yeej mus quaj mus pw tas hnub tod, los zoj ib pliag tom tsev tshaib tshaib plab noj zaub mov nyuag pliag xwb ces yeej rov qab mus quaj pw tom yawg tus niam lub ntxa xwb no na. Tus kwv tij Hmoob no na, ces npaj no yuav puv ib tsug 13 hnub tiag tiag lauj no. Ces tus poj niam ntawd txawm los ua dab los hais rau yawg tias, hais no na, yuav puv ib tsug 13 hnub ces kuv yuav mus na. Hais rau koj, koj txhob tuaj quaj quaj lawm, koj txhob tuaj pw pw lawm. Ces nim no kuv yuav mus na, kuv yuav mus ces nim no koj, wb muaj ib pab me nyuam na, ces wb muaj ib pab me nyuam ces muaj ob tug ruam, ib tug tub ib tug ntxhais ruam tsis paub lus paub piav tes xwb. Ces koj mus tej zaum kuv yuav mus na, kuv yuav mus, nim no kuv mus xeev tsheej dab lawm ces puv ib tsug 13 hnub lawm ces txog sij hawm txog caij txog nyoog kuv yuav mus na. Es koj txhob quaj quaj lawm, dhau 13 hnub ib tsug 13 hnub no ces tej zaum kuv pais lawm ces koj tuaj quaj los koj tuaj quaj qhuav lawm xwb, kuv tsis nyob qhov no lawm na no na. Es npaj no ces yawg thiaj so zog kua muag tias, es koj txhob tuaj quaj quaj lawm, koj quaj quaj ces kuv tsis zoo mus, kuv tsis zoo qhib qhov rooj ces kuv tsis zoo mus na no na. Ces npaj no yawg thiaj li, nim no, yawg thiaj li teb los tsev kiag ces yawg thiaj li tias, nws tsis pub kuv mus lawm, kuv tus poj niam tsis pub kuv mus zov nws lawm ces npaj no cia kuv sim mus nyob pem tej qhov siab siab kuv sim ntsia seb poj ntxoog yuav los coj kuv poj niam, kuv poj niam yuav sawv mus li cas no na. Ces npaj no yawg thaub Hmoob no, yawg thaub Hmoob no yawg thiaj li teb mus teb chaws Thab Tab Naj Npus no mas lub sij hawm thaum tseem muaj tsov muaj rog no mas, nim no Phu Naj Pov tseem nyob no mas nws tsis tau ciaj hav zoov na, tseem ciaj hav tauj hav nqeeb xwb. Ces yawg thiaj li mus zaum kiag puag pem nqaj qaum roob deb tsawv thaj tsam laj dav li 30 mev no yawg tus poj niam lub qaum ntxa ntsia ntsoov ntag, nruab hnub hmo ntuj seb yuav sawv mus li cas ntag no na. Ces yawg thiaj li mus zaum ntsia ces puv kiag ib tsug 13 hnub, hnub thib 13 kiag, sawv ntxov tsees. Ces yawg ntsia ces yawg thiaj li de ib daim nplooj qhov tsov, ib tsam ntsia qhov muag tsis pom rau qhov tias yawg mus pw pw ces nim no yeej tsis hnov ua ntab ntws li cas, tab sis mas tsim los hneev tsov loj laig xwb. Ces npaj no yawg thaub no thiaj li de kiag daim nplooj qhov tsov mus ces tab muab daim nplooj qhov tsov ntawd tsom saib tas li raws li cov qhov uas, cov nplooj qhov tsov no muaj ib co qhov yeej yeej na, cov toj qhov yeej yeej na, cov no mas thiaj tsom pom poj ntxoog xwb no na. Yawg thaub no thiaj li de kiag daim nplooj qhov tsov mus ces yawg thiaj li tsom saib tuab ntws xwb. Txog kiag rau hnub 13 noj tshais tag nrho xwb ces yawg tsom kiag cov nplooj qhov tsov ces ib tug txiv tsov daj los tib tug duav ntev nquj nqa puag pem roob los ntag no. Los ces los tib tug duav lem coj lem cees lem coj lem cees los ntag no. Ces cov me nyuam poj ntxoog ces tsis paub piav ces khawm rawv, tus dai pob ntseg los muaj, tus dai ko tw los muaj, tus zaum taub hau los muaj, caj qwb ces zaum muaj tsib rau tus ua ib thiaum los txog ntua ces tus txiv tsov daj los txog ntua ces tus txiv tsov daj nqov kiag peb suab li tus nyuj nqov, qaug no ntag na. Nqos kiag peb suab tag nrho ces tus txiv tsov daj ces khawb fab fo xwb ntag no na. Khawb fab fo ces tshab plaws hauv ces rub rhe tus poj niam tawm plaws hauv los ces yawg ntsia ntsoov ces tsis yog tus uas thaum tuag es lwj lwj ntawd lawm, yog tus poj niam sawv tsees hauv qhov ntxa los txog ntua ces tus txiv tsov daj hnav daim tiab ntawd dawb, tus txiv tsov daj tsaws kiag tus poj niam tso plhuav saum txiv tsov daj xwb qwb ces cov me nyuam poj ntxoog ces zaum dai dib dai daub ces txiv tsov daj ces nqov qaws quam li tus txiv heev nyuj quaj nce roob lawm. Ces yawg tias, tos nws hais rau kuv hais tias txog puv ib tsuag 13 hnub nws yuav sawv mus tiag tiag no los mus tiag tiag lauj. Ces yawg kuj tsis tau luag tawm vim hais tias tes dawb tes npliag. Es yawg kuj tsis tau luag tawm xauj thiab lauj, ces yawg tu siab nrho ces so zog kua muag ces yawg lem loo rov qab los lawm ntag no na. Ces yawg los txog tsev ces yawg thiaj los hais rau yawg cov me tub me nyuam hais tias, koj niam ces yawg yawm thaub Hmoob no mas yug kom yug tau cuaj tug me nyuam no na, tab sis mas ob tug, ib tug ces tsis txawj hais lus, ho ib tug ces niam no txawj hais lus no na. Mas yawm thaub Hmoob no mas lawv hais tias lub npe ces hu ua yawg Paj Tub no na. Es vaj no ces yawm tsov ntawd lawm kiag no lauj, es yawg tus poj niam ces lawm ces niam no yawg ua ib siab rov qab los txog ces yawg so zog kua muag ces yawg tias pais lawm, tsov coj lawm tiag tiag, yeej pom tsov coj kiag ntawm kuv lub qhov muag lawm ces yawg tsis quaj lawm. Ces hnub twg ib ob hnub yawg mus xauj lub ntxa los yeej tib lub khoob luj lawm xwb, tsis muaj dab tsi nyob hauv lawm. Xab maim ntawd mas lawv tsis tau ua cov txiag thwj suab zoo zoo ib yam tam sim peb no. Yog ib tug poj niam no tuag ces lawv mam xeem mus ua txiag, rho piab rho taus rho txuas mus tws ua tej nyuag txiag qhib, txiag dab xia, cov zoo tshaj plaws ces yog txiag dab xia xwb, ho tsis yog txiag dab xia ces lawv phua tej nyuag kua dis, tej nyuag ntoo paj ntoo pos dog dig, tej nyuag nplaum ntawv dog dig ntawd xwb no na. Ces mus xauj ces khoob lug lawm xwb ces yawg ua ib siab. Ces yog li no ces tus txiv tsov daj no nws coj thauj yawg tus poj niam ntawd ces los mus rau sab Naj Npum Thab Taj ntawd ces nce rau lub roob Tuam Laj yuav los mus rau, niam no los mus rau sab qaum Poov Mais no ces nce yuav los mus rau roob Tig Ntwg, nce rau roob Tig Ntwg ces yuav nce mus rau Nyab Laj teb no na. Ces yog li no ces tseem muaj ib tug poj niam Hmoob, nim no nws tuaj, nws yuav txiv, nws yog nkauj Hmoob Nplog tab sis nws yuav txiv nyob Nyab Laj teb no na. Ces tus poj niam Hmoob ntawd tseem khiav khiav nkauj fa hais no los mas na. Tus poj niam Hmoob no khiav khiav nkauj fa ces khiav nkauj fa tus txiv nyob rau Nyab Laj teb tuaj tos tau lawm los tus poj niam Hmoob no ib ob hnub xwb ces khiav rov qab tuaj. Tus txiv tuaj tos tau lawm los ib ob hnub ces tus poj niam Hmoob no khiav rov qab tuaj no na. Ces npaj no ces tus poj niam Hmoob ntawd khiav mus khiav los ces tus poj niam Hmoob no tseem tuaj ntsib no lawm, khiav nkauj fa tuaj txog pem lub qaum zos roob Ntig Ntwg es lub nqaj qaum roob txoj kev mus Nyab Laj teb mus yuav luag txog uas lawv peb hais tias dej tua qaib, dej tua qaib, dej cawm siav, dej cawm siav no na, dej tua qaib no na. No ces ua cas tus poj niam Hmoob ntawd tuaj txog pem ces ua cas hnov tham plig plau ki ki koos koos li li loo loo, zoo nkaus suab neeg zoo nkaus suab nyuj nqov sib xyaw daws los ntag no na. Ces tus poj niam Hmoob no mas nws khiav nkauj fa xwb ces nws tsis pub leej twg pom na yom, ces nws tseem xav zoj tias cia kuv khiav nkauj fa, cia kuv khiav nkaum kom lawv txhob pom kuv seb no na. Es tus poj niam Hmoob no tseem tib plhaw rau nram qaum kev ces zaum kiag ntawm tus niag nreeg ntoo. Lub niag roob ntawd mas niag roob lam lam cum puag nrad los ces ntsia pom deb deb thaj tsam li 50 mev nkaus no. Ces tus poj niam Hmoob no ntsia zoj na ntuj, nws yog suab neeg qhov twg niag suab poj ntxoog xwb. Hnov tham lus li li laus laus mloog tsis tau cov lus li ho niag txiv tsov ces nqov qaws quas nce roob nrad los ces zias ntsoov ces thauj rawv tus niag poj niam Hmoob hnav daim niag tob ntaub dawb, tseem hnav rawv lub niag tsho tshaj sab ces caij rawv saum tus txiv tsov caj qwb ces tus txiv tsov ces nqov qaws qoom raws nqaj qaum roob nrad los no na. Ces tsis tau lauj, zaum no ces Hmoob tuag los mus lauj, cas pab niag tsov es pab niag poj ntxoog es zaum nplawg ntia saud ces tus poj niam Hmoob ces ntshai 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 ces pliab twb ywm rau ntawm txoj qaum kev na. Tus txiv tsov ces nqov qaws qoom ces los mus ces tus zaum ko tw poj ntxoog ces tsis paub piav lwm tus dai ko tw los muaj, tus zaum pob tw los muaj, ho zaum ib kab sab rawv niag poj niam ntawd nrab qaum nrad los muaj, ho ob tug niag zaum rawv ob sab niag pob ntseg dai loj dai lias cuag li cov niag liab niam no zaum rau niag ntxhw los mus no na. Ces nqov qaws quas taug txoj kev los mus dua Nyab Laj teb ntawd raws lub laj nraum qaum roob loj ntawd mus dua puag tod lawm no na. Ces pab niag poj ntxoog thiab niag tsov thiab niag niam poj Hmoob ntawd ces dai loj dai lias raws niag tsov ntawd los mus dhau plaws rau lub Nyab Laj teb lawm. Kuv tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv zaj me dab neeg los yog zaj me niam no neej neeg kuv muab tham los tso tseg li no xwb. Tseem yuav toj rau, tseem yuav muaj rau ntu ob ntu peb los yav tom ntej no. Yog leej twg tau hnov lawm no ces npaj siab ho caum mloog rov qab rau yav tom ntej na. Kuv muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb, lwm lub sij hawm peb mam rov qab sib ntsib dua. Npaj siab ib ob hnub tom ntej no kuv tseem rov qab tham toj dua na.